President William Ruto nĩwaweta kana yu ndetĩkĩlya ona vanini siasa sya mũaanĩko na ũkavila, aiweta kana kĩeleelo kyake kĩnene nĩ kũmakwatany'a Akenya. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wavingũa kwambĩĩsya kũthũkũmĩthw'a kwa ngalĩ ya mwaki kuma katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa kwĩsĩla kĩsionĩ kya Changamwe Miritini nginya kĩsesenĩ kya ngalĩ ya mwaki SGR Miritini, nĩwathingĩlĩla kana ve na vata atongoi kũkwatĩanĩa nĩ kana kũendeesya nthĩ ya Kenya na mbee. Angelina Mose nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa. President William Ruto yu nĩwaweta kana kĩeleelo kyake kĩnene kya kũseũvya silikalĩ ya ũmwe nĩ kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwavikĩĩa kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte, aiweta kana ndetĩkĩlya ona vanini siasa sya mũaanĩko kana ũkavila vaa nthĩ ya Kenya. Ndio tumeunganisha tukawa na serikali ya broad-based ambayo inawajumuisha Wakenya wote, kwa sababu ya muhimu sio mashindano ya kisiasa, sio malumbano ya kisiasa, sio mambo ya mirengo. Ya muhimu ni vile tutabadilisha Kenya, tuondoe umaskini, tuzalishe chakula ya kutosha, tufukuze njaa, tuzalishe nafasi za ajira wa vijana wetu wa Kenya, tuzalishe uchumi Kenya, tuondoe umaskini, tuwe na utajiri, Kenya iweze kusonga mbele. Kupitia kwako na Mungu akikusaidia, umesaidia taifa la Kenya kuondoa siasa mbovu ya ukabila, utengano na kushuku baina ya watu wetu hapa. Watu wanajishuku ama wanashuku wengine kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya dini. Mheshimiwa Rais, umetusaidia tuwe na taifa moja. Ũneeni wake nĩwakwata mbau nĩ ndongoi ila atianĩte nasyo, vala syaweta kana ngwatanĩo ĩĩ na ndongoi kũthũkũma syĩ mũamba nĩsyaete matunda manene kwĩsĩla mĩlaati ya kĩmaendeeo. Watu wa Mombasa, jameni, nawauliza, munasema tuungane ama tutengane bwana? Tuungane, sio? Ndio tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaeleze. Nayaona kama mimi ninavyoyaona? Daktari William Ruto anavyotufanyia, mnayaona? Na pendapo wema, basi nisalimieni kwa alama yangu tafadhali. Nisalimieni kwa alama yangu. Nisalimieni namna hii, namna hii. Nikisema William, nasema two term. Ruto. Ilikuwa hawa waungwana, sisi kila siku ni kupigana bila kuwa na mwelekeo wowote, tungelikuwa hatuna haya mazuri ambayo kwamba tunayoyaona hapa. Najikumbusha mimi na nawakumbusha wenzangu, the people have patience, and that patience can only be paid by us being able to deliver for those people. Ũoka kavindanĩ kala wavingũa rasmi kwambĩĩsya kũthũkũmĩthw'a kwa ngalĩ ya mwaki kuma katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa kwĩsĩla Changamwe Miritini nginya kĩsesenĩ kya SGR Miritini kwa silingi 50. Commuter rail service is safe and is highly a subsidized social obligation in terms of passenger commuter service, and I encourage travelers to take advantage of this Mombasa commuter rail service. Bei ya kutoka hapa CBD Kilomita Zero hapa Mombasa mainland mpaka pale terminus ya SGR itatoka hiyo shilingi 300 kwa matatu, shilingi 800 kwa taxi mpaka shilingi 50. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.